Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чӑвашсен кӑвар чӗреллӗ поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 116 ҫул ҫитет. Ҫав ятпа паян Шупашкарти палӑк умӗнче митинг иртрӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и, юр ҫӑвать-и, сивӗ-и, эпир Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ кун, Яковлев ҫуралнӑ кун, Константин Иванов ҫуралнӑ кун вӗсен палӑкӗсем патне пуҫтарӑнатпӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин Шупашкарти палӑкӗ умне чечек хума поэтсемпе ҫыравҫӑсем, вӑтам тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем, вӗрентекенсем, общество деятелӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫакӑнта килнӗ кашни ҫыннӑнах поэта каламалли сӑмах пур. Кашни чӑвашӑн чӗринче вилӗмсӗр поэтӑмӑр хӑйне евӗр вырӑн йышӑнать. Ҫеҫпӗл Мишши вӑл маншӑн ҫунатлантаракан хӑватлӑ сӑвӑҫ. Унӑн сӑввисене вуласассӑн ҫамрӑксем те, аслисем те вӑй кӗрет, вӑй кӗрет, хӑватланас килет. Вуланӑ хыҫҫӑн ӗҫ тӑвас килет. Ӗлӗк тахҫан улӑпсем, пирӗн вӑйлӑ улӑпсем пулнӑ. Хамӑр халӑха хӳтӗленӗ, хамӑр ҫӗршывшӑн тӑрӑшнӑ. Шӑп ҫавӑн пек ҫын пулать те вӑл пирӗншӗн Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ыркӑмлӑх фончӗ поэт ячӗпе преми йӗркеленӗ. Ҫак палла паян чӑваш халӑх ӳнерҫи Владимир Агеев, Николай Григорьев хирург, Чӑваш патшалӑх академи капеллин солисчӗ Вячеслав Вахтеркин, Валерий Гордеев предприниматель тивӗҫрӗҫ. Ҫак Ҫеҫпӗл Мишши хӑватлӑ генилле поэтӑн премийӗ вӑл. Вӑл хуть те мӗнле чӑваша та савӑнтарать ӗнтӗ. Эп унпа мухтанап. Эп унпа ӗмӗр-ӗмӗр хампа ҫырап. Эп Ҫеҫпӗл Мишши премин лауреачӗ тесе. Ҫӗршыв хӑюллӑн вӑранасса кӗтнӗ поэтӑн пӗтӗм кун-ҫулӗ тӑван халӑхӗн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. 23 ҫул кӑна пурӑннӑ пулин те Ҫеҫпӗл Мишши иртнӗ саманан тути-масине сахал мар астивнӗ. Ҫапах та тертлӗ пурнӑҫа парӑнмасӑр чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗшӗн ӗҫленӗ. Пурте пӗлетпӗр Ҫеҫпӗл Мишшин «Пӗлтер мана тӑван ҫӗршывӑм» текен сӑввине. Аха вӗт-ха, паян кун пурӑннӑ пулсан пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши тата мӗн каланӑ-ши, мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши ҫак шухӑша малалла тӑсса Ҫеҫпӗл Мишши каланӑ пек малалла. «Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, епле шӑпа кӗтет чӗлхемӗре, мӗн кансӗрлет, кала, ентешӗм, чӑваш пулса ӳсме пепкемӗре». Чи пӗлтерӗшлӗ япалана вӑхӑт иртсен хаклама пуҫлатӑн. Ҫеҫпӗл Мишши хӑй вӑхӑтӗнче ырӑ ят илтеймен пулин те паян ун ҫинчен пӗтӗм чӑваш хӗрӳленсе, мухтанса калаҫать. Апла пулсан Ҫеҫпӗл Мишши шанни харама кайман. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Кикимов.